Iha orsamentu tinan-tinan, liuliu iha lideransa Primeiru-Ministru Xanana nian, sempre viola lei do Fundu Petróleu. Viola lei ne'e, nia viola lei ida ne'ebé? Se viola lei Fundu Petrolíferu, ha'u segunda ho ha'u-nia prezidente bankada ohin dehan katak 70 milhões ne'ebé mak governu anteriór hasai sein autorizasaun husi Parlamentu Nasionál ne'e, nia viola ka lae? Ida-ne'e mak ema dehan viola duni. Ha'u hakarak responde ba señór deputadu ohin ko'alia kona-ba foti 70 milhões tan husi odamatan kotuk ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e CNRT sira ko'alia dala barak ona, i CNRT sira hatama ona pedidu de fiskalizasaun abstrata ou fiskalizasaun susesiva ba iha tribunál, i tribunál deklara tiha ona, deklara sai tiha ona. Autoriza sira atu halo ami-nia defeza ba ami-nia deklarasaun, ha'u-nia deklarasaun normál hela. Mas deputadu sira mak hanesan be bahasa karik ha'u dehan be cacing kepanasan be hatene, mas ami-nia be Deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Ha'u iha asuntu ida atu halo apresiasaun liga ba Konta Jerál do Estadu. Mas ha'u fó uluk parabéns ba Komisaun C ne'ebé aprezenta relatóriu bem krítiku. Tanba ne'e mak bazeia ba relatóriu Komisaun C, ha'u foti problema ida liga ba fontes de financiamento, liuliu levantamentu fundu petróleu ne'ebé gradualmente tinan-tinan Tribunál de Kontas sempre rekomenda atu, kuandu foti osan karik, tenke respeita regras iha fundu petróleu. Mas nunka kumpre dala ida. Hamenus de'it mós lae. Aumenta mak barak, mas osan finansia de'it administrasaun públika, kona-ba investimentu iha setór produtivu ki'ik tebes, ne'ebé halo parte mós rekomendasaun husi tribunál, i governu nunka kumpre dala ida. Ne'e problema boot ba ita. Liga ho ita-nia reseitas petrolíferas mós atu la iha ona. Ida uluk ne'e sei iha rezervas de banku de'it. Portantu, dezobediénsia ida ne'ebé kria dependénsia estruturál ba ekonomia ba fundus petrolíferu ne'e, ne'e problema boot ba ita-nia nasaun. É ke tuir loloos, kuandu tribunál rekomenda, ita tenke kumpre, kuandu ita aprezenta orsamentu mai Parlamentu. Se ita foti liu, entaun tenke kumpre lei do Fundo Petrolífero. Maioria de levantamentu ne'e, se excede SS, tenke investe iha setór produtivu, atu garante de diversifikasaun de fontes. Ne'ebé ha'u rejista dezde Xanana sai primeiru-ministru ho tempu naruk. I dezobediénsia ne'e mosu fila fali iha rekomendasaun 2024, Konta Jerál do Estadu. I repete fila fali iha 2025, repete dala ida tan iha 2020, aat liu mai 2026, foti ne'e. Senhores deputadus sira, liuliu bankada governu ne'ebé garante governu, governasaun, ita tenke kuidadu. Kuandu ita monu, Estadu ne'e monu iha presipísiu fiskál, la'ós CNRT mesak mak monu iha ne'ebá. Ne'e ita hotu. Tanba ne'e mak ami konkorda ho tribunál nia rekomendasaun sira-ne'e. I ha'u hanoin governu tenke kumpre. Pergunta mak ne'e, señór Vise-Primeiru-Ministru, ita reprezenta Primeiru-Ministru, esplika took mai, tanbasá mak lakohi kumpre rekomendasaun tribunál ne'e? Tinan-tinan imi viola hela de'it. 2026 imi foti 71%, depois la investe iha setór produtivu atu garante diversifikasaun de reseitas. Ne'e violasaun grave ba lei do fundu ne'e. Depois ita-nia bankada dehan katak la iha violasaun. Tribunál inventa rekomendasoens. Ne'ebé ha'u-nia ko'alia barak de'it hanesan ne'e, para atu ita hotu hanoin katak kuandu Estadu ne'e monu iha rai-kuak prejufísiu fiskál, ne'e la'ós CNRT mesak mak monu ne'ebá. Kuidadu. Problema ida ne'ebé ita hotu tenke asume mak ne'e, défisit fiskál ne'e. Kuandu governu ida halo, governu seluk mai tenke ser mai responsabiliza. Governu anteriór halo karik, governu foun tuirmai responsabiliza. Ita tenke prevee situasaun ne'e labele mosu iha futuru. Estadu Timor nia osan ida-ne'e to'o hek, to'o hek, to'o hek, to'o hek, to'o agora seidauk rekupera. Ita debe fundu petróleu ne'e to'o agora seidauk rekupera. Governu nonu nia responsabilizasaun saida? Obrigadu. Tuirmai, señora deputada. Iha parte seluk, ohin ha'u rona distintus deputadus sira dehan katak señór Xanana Gusmão ne'e viola lei fundu petrolíferu nian. Ha'u la hatene viola lei ne'e, nia viola lei ida ne'ebé. Se viola lei fundu petrolíferu, ha'u segunda ho ha'u-nia prezidente bankada ohin dehan katak 70 milhões ne'ebé mak governu anteriór hasai sein autorizasaun husi Parlamentu Nasionál ne'e, nia viola ka lae, ida-ne'e mak ema dehan viola duni. Se Xanana viola karik, entaun nusá Tribunál de Contas la lori nia tama ona kadeia? Mas viola de'it mak ne'e, viola ida 70 milhões ne'e mak ne'e hatudu momoos ba ita tanba sein koñesimentu iha Parlamentu Nasionál. Ha'u aseita ho prezidente bankada CNRT dehan foti nonook iha kotuk de'it. Maibé la foti iha oin, la lori mai hato'o iha Parlamentu para atu bele hetan autorizasaun. Ne'e mak sala boot. I osan to'o hek ba daudaun, ohin deputadus balu dehan osan Timor-Leste to'o hek ba daudaun. Osan nonu governu konstitusionál uza osan, maibé iha rezultadu. Mas governu anteriór ida ne'ebé mak uza osan barak, rezultadu iha ne'ebé? Ne'e ita tenke halo reflesaun hotu ba iha ne'e. Ha'u tuir loos lakohi atu dehan ida-ne'ebá di'ak, ida-ne'e mai di'ak, maibé se imi ko'alia hanesan ne'e, halo ami mós tenke mosu hanoin hanesan ne'e, mosu hanoin ne'ebé maka halo komparasaun fali. I ida ikus liu, ha'u hakarak atu hato'o mós fó, iha panorama Orsamentu Jerál Estadu 2026, iha Ministériu Finansas, se ha'u la sala, ha'u rona rasik husi meritísimu Prezidente Tribunál Rekursu, nia hatete katak nia sei iha korajen para atu loke auditoria. I ha'u, deputadus ne'ebé mak apoiu tebes ba nia para atu loke auditoria ba iha setór justisa ninian, liuliu ba iha tribunál. Ho nune'e para ita bele hatene katak tribunál ne'e, ne'e fó de'it mak, saida, imajen ida ne'ebé mak rekomendasaun ne'ebé mak barak ba governu, barak ba parlamentu, tribunál nian rasik oinsá. Ne'ebé, señór Prezidente Parlamentu, ha'u hanoin auditoria ba iha tribunál ninian parte ida ne'ebé mak importante para bele iha balansu. Balansu entre governu nian, entre parlamentu, no mós balansu mós ba iha órgaun Estadu, tribunál nian. Mais ou menus ha'u-nia intervensaun mak ne'e, dala ida tan, i ha'u nafatin fó parabéns ba nonu governu, tanba sasán hotu sira ne'ebé mak rekomendasaun ne'e, ha'u segunda ho Prezidente Komisaun C katak ne'e halo hotu ona i hadi'a iha 2025 ne'e. Obrigadu barak. Remata ba bancada da Fretilin, senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Presidente. Depois ha'u rona tiha debate Konta Jerál Estadu hanesan ne'e, ita hanesan mai defende malu fali ne'e. Mas ita ko'alia ne'e ko'alia ba contas auditadas ne'ebé mak Tribunál das Contas ko'alia. Mas ita haree husi intervensaun deputadu sira husi sorin balu ne'e mane hanesan mai defende an ne'e. Mas prontu, ne'e ita-boot sira-nia direitu, ami lakohi ko'alia, mas ami hakarak hatete loloos ne'e katak ne'e fatin ne'ebé mak sala. Tuir loos, senhora Prezidente, taka intervensaun kuandu sira ko'alia fali buat sira ne'ebé mak la tama iha Konta Jerál Estadu. Ha'u hakarak responde ba señór deputadu ohin ko'alia kona-ba foti 70 milhões tan husi odamatan kotuk ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e CNRT sira ko'alia dala barak ona, i CNRT sira hatama ona pedidu de fiskalizasaun abstrata ou fiskalizasaun susesiva ba iha tribunál, i tribunál deklara tiha ona, deklara sai tiha ona. Mas prontu, ita-boot sira hakarak foti beibeik, la iha problema, mas ida-ne'e maka ha'u hakarak dehan katak ida-ne'e la iha inkonstitusionalidade. Agora, iha mós orsamentu 2024, ha'u hakarak husu ba señora ministra katak, iha halo akizisaun ba jeradór rua ba Ministériu Finansas, 832 mil e tal. Agora jeradór rua ne'e iha kondisaun aat ka di'ak, ha'u hakarak husu ne'e tanba ha'u rona katak jeradór rua ne'e keimadu tiha ona. Agora, ha'u hakarak husu, ohin ha'u haree deputadu sira gaba governu, muito bem, ita-boot sira direitu gaba. Maibé señór Ministru Obras Públikas, rona lai, ita-boot labele hakuduk ba telefone. Iha loron tolu nia laran, iha área de Costa Sul nian ahi mate loron tolu, kuaze loron haat. Estraga ema nia sasán hotu. Agora, kompañia ne'e bele fó fali selu ba ema ka lae, ema nia mákina bomba bee aat, ema nia televizaun aat, ema nia jeleira aat, inklui mákina bomba bee SAS nian, PAM nian, ne'ebé atu fornese bee ba komunidade tomak aat. Ne'e ita-boot sira bele selu fali sasán sira-ne'e ka oinsá? Ne'ebé ita kuandu ko'alia ne'e labele gaba malu de'it. Haree buat oan sira-nia sala. Maibé fatin ida gaba malu ne'e, la'ós fatin ida-ne'e ida. Ohin ne'e ita ko'alia ba contas auditadas. La'ós atu mai gaba malu ne'e. Ne'ebé, Señora Prezidente, ohin ita-boot autoriza sira atu halo ami-nia defeza ba ami-nia deklarasaun, ha'u-nia deklarasaun normál hela. Mas deputadu sira mak hanesan be bahasa karik ha'u dehan be cacing kepanasan be hatene. Mas ami-nia be intervensaun ne'e, ha'u dehan katak linguajen ida ami Komisaun C sempre uza, kuandu ita uza ba governu ne'e, kualkér governu sé de'it, ita uza linguajen mais suave. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o iha ne'e, Señora Prezidente, katak deputadu sira be ohin halo defeza ba governu sira-ne'e, ne'e mak ohin ha'u fó liafuan ida be servilizmu ne'e. Muito obrigada. Não, o mais engraçado que defeza governu lalika hatán. Ne'ebé, asuntu saida mak ohin ha'u gaba malu, é normál iha polítika, señora deputada.